Shalom. Huriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tama doaka pangulani hurata pahas pasatot tuhamu sude ama ina naposo bulung. Dameni di batama di hamu. Anggiat ma di haroromuna di parminggot tasadarion. Mabuan pasu-pasu dohot dame di bagasan rohatabe. Atong tapahibul marohata mamuji debata na mengului marhite parminggota di obason marhohamon mahita. Maret de maita sian buket de nomor 20 ayat sada rodi tulu. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, nama nopalangit dohot tanoon, amen. Songon poso-poso nai baru tubuh, uasan mahamu disusu natama nasomar laop, asalam magodak kamu, horhonon nii baen haluaon, molotung nang di daihamu habasaron ni Tuhani. Olopok kamu ma debata hagu otai, surak-surak kok kamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruh maton di parbadia tu rohanami, asatara pulsi tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporseon nami, marhite-hite pakkireimon na mangulu, asa toktong huingot tami, nahehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehehian sian namatei. Amen. Tabigema edde puji-pujian sian Korina parari Kamis.
Mare Demaita Sian Bukit de nomor 125 ayat sada rodi 2. Tabege mahatani debata epistel di Minggu Quasimodo geniti ima natar surat di Pesalmin biddu 133 ayat sada 1 ayat tolu. Songona somal tajaha mamar sore soring di ayat terakhir ayat petuluhon rap maita majahasa. Songono ma hatani debata, ende hananakok sian si Daud, idama denggan nai dohot sonang nai, molotung pungu sahudulan aka namar haha maranggi. Songon mia nahusus di ulu pola mabaur tumise ni si Aaron pola mabaur satu rabuni aka ulosna. Songon nambur ni Hermon nababaor tu aka dolok Sion ay disido di parbaga Jahoba pasu-pasu nguluan sahat ro di saliling-lingna ido sahatna martua ma aka namanangihon hatani debata naum peupsa jala namangulahotsa. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian kor punguan ina Naomi.
Marede maita sien buket de nomor 226 ayat 2 dot ayat 3. Adong paradianan diho nalojai di Tuhan Yesus Kristus mardengkan basai pareak ma ibadah asada potan ho adong paradianan atong say romahon say parhaseang iki alehetan nai sotung homaon mago inay nidosami unang saymar kusari unang tarlapo sunangan atong say romahon. Uriani tuata nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, Roma hita tuadupan ni tuhatta di bagasan uduk dohot serep ni roha, manopoti sudi dosatta, nagudangi martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Martangiang mahita, ale debata amanami pargogo na sohatu dosan jala parholong roha. Rodo hami tuadopammu manopoti jala manolsoli saluhut dosa nami. Sian hatu tubuh nami, nunga marlauk dosa hami, jala dangadong nasitong di bagasan roha nami. Gabi hutodok kami do dalan nalilui, ima na mangalau si uhummi, alai na manol suri dosa hami, jala hupasat tami matuho saluhut hadirion nami, ala porsea si tutudo hami, hodo Tuhan para si roha na sumurung jala parholong roha. Dang di halomoko hami mago, gabi dilehokko di hami, hasesaan ni dosa dohot hanguluan na baru. Ala holong ni anakmu nama noktongi, Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amen. Baga-baga ni dibata taringat tu hasesaan ni dosa. Ay songonod do holong ni rohani dibata di portibion,
pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling-liling na di ibana, hasanga pomma di debata na di gijang. Amen. Maredde mahita, sian buke de nomor 450 walu ayat sada rodi 2. Tangion ma patik ni debata dalan tu ngulune baru patik patuluhon dohot paupaton dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalanna aihona humna dosogot akka namarsineang di goarna. Dia do lapatan nii Odo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangatsi marhite-hite goarni di bata, ai dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do, si dohonon goarni di bata. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadia honari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa si ulaumu, alai yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposum lahi-lahi, manang naposum boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaono mari do di toppa di bata langit dot tano dot laut doso dot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii Odo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani di bata, ikon badia do hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mbak guruhon, ido sahatna, rap maginogogo mahita tutuhan di bata. Ale Tuan debata, say pargugui mahami, mangulao na hombar tu patikmi. Amen. Tabigi maende
sian Kor PP GKPI. Marede maita sian buket de nomor 400 ayat sada rodi 2. Tidak koma hapor seautai songon na hina tidak kon ni dongata sahpor seaon di portibion rap madok mahita au porsea di debata Jahoba idu ama pargogo na suatu dosan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tidumuon ni si Maria naga begabian sienton di perbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhatta nama naon nabirnit, di panguhumuan ni silatus, nama te terpajal doi bana di hau pinor silang, jala tuat tu benua toru dong ditanom, namula mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani, di simaya au persea di ton di parbadia, daladong sada huria nabadia, huria hatopan Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot niatai namandok, mulak mangulu dosogot daging nyalak naung mate, dohot niangulon na sora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa diita saminggon. Tabegema paduan suara narwastu.
Damang dainang ninahaulang itu atta Yesus Kristus. Tabege matiting namasa saminggon. Parjolo nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 20 Maret 2024 nunga sorang sadada anak bawa sian keluarga amatta Chandra Siahan tubuh inata Marista Boru Silaban nama ringanan di Jalan Kemiri Raya 2 nomor 10 masuk sektor 12 Paduahon nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 nunga sorang sadada anak boru sian keluarga amatta Samuel Sihotang tubuh nyata Kristina Boru Sitorus nama ringanan di Jalan Bunga Kantil 10 Pasar Pitu masuk sektor 2. Lau manomu-nomu hatani bata maret de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang ngahinahulungan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus, hatani debata
Jamita di Minggutta Sadarion, Minggu Nadi Guari, Kuasi Mudugeniti, Nienet, Sian Surat Naparjolo, Sian Si Johannes, Bidru Sada, Memuka Sian ayat Sada, 1 ayat 2, Dohot Bidru 2, ayat 2. Tapai hutihutma di bagasan rohata. Na adong sian mulana na hubigi hami, na ni ida ni matanami, na hupanok noti hami, jalan na jinama ni tangan nami, taringot tuhata hanguluani. Naung gabe patardo hanguluani, nunga huida hami, gabe huhatidakon jala hubaritau kami tuhamu, hanguluan na saliling-liling nai, nang adong hian dia rupan ni amai, gabe dipapatar tuhami. Ibanado pardengganan pasayhon akka dosata, alai dada hola dosata, tungdohot do dosa ni sadok portibion ima sahana. Dia muna kadamang dainang ngahinaulungan itu hatta Yesus Kristus. Baru dope hita makalasom pesta Paskah haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nama buan las niroha tu sadok portibiom marhite-hite haheheon nai papatar hotuhita hamonangon ni Yesus gabe pasu-pasu haluau tuhita jolma nadi sadok tanuon. Marmula sian haheheon itu hatta Yesus Kristus takasma di ida jolma nadi portibiom hagugo ni debata namar huaso disadok nasa hagugoon nang adong di portibion. Nomor 8 dang adong hagugoon na asing sian hagugoon ni debata nabuhi mangatasi sadok parbinotoan doh sakap ni debata di tonga-tonga ni hasiang anon. Dia muna kadongan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Haluaon na binuan ni Tuhan Yesus Kristus tu tonga-tonga ni portibion. Ido barita na balga namasa di tonga-tonga ni hajol mota. Marhite haluaon ni Tuhan Yesus Kristus. Gabe tubuh sodang di tonga-tonga ni ganup jolma. Jala idon nabi naritahon ni akka apostel nang akka sisean ni Tuhan Yesus Kristus. Tu sadok jolma na di tanoon. Idon nang nani hati dakon ni si Johannes di bagasa turpukon. Pabotoho tuhita jolma sahatu tikion nama dok nadong sian mulana nahubigi hami nani ida ni mata nami nahupanok noti hami jalan najinama ni tangan nami taringot tuhata hanguluani asa dada turi-turian dada cerita sabing nabi nabi ni jolma taringot tu hata hanguluani nani hati dakon nani ida jalan nang jinama ni akasisian itu atas Kristus do na binari tahun nasida
Martudu-tudu nang hata hanguluan na nirok nga di bagasa turpukon. Tutu hata Yesus Kristus. Jala tu hata Yesus Kristus pe nunga di hati dakon hadirion na namadok. Audo dalan hanguluan. Asa marujahan di tu hata Yesus Kristus do saluhutna. Nasa hanguluan. Ito nga ni ngulu ni jolma nari portibion. Dia munak kadongan na hinaulongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Mingguta di bagasan sadario di dokdo di tema mangulu di bagasan hati uron. Bohadong ngulu ni jolma na di bagasan hati uron. Na berjolo mangatusi turpukon ikod ingotot tado hatan itu hata Yesus Kristus namadok di Yohanes 8 ayat 12 audo panodang ni portibion. Totu molo jolma nama kaposi tu hata Yesus Kristus ikod do mangulu di bagasan hati uron. Jojo hata hati uronon di pahobbar tu hasit tongan. Lapatanna ngulu ni halak na mangulu di bagasan Yesus ikod do di bagasan hasitongan. Asa halak na marhasitongan idon na mangulu di bagasan Yesus. Jala Yesus na gebe ujahan di bagasan nguluna. Guarni mingguta di bagasan sadarion. Minggu kasimodo giniti namar lapatan sohon poso-poso na baru tubuh. Totu takas do taboto songo dia parange ni sada poso-poso na baru tubuh. Pitado pe roha dohot pikiran nyon. Dan ngadong dope lauk ni akaparange nahumurang. Jala sada poso-poso na bura tubuh. Dada di botohod dope laho manggulmit. Manarihon narikot di nguluna. Alay saluhut na do ngulu ni sada poso-poso. Persigatung holat tu natorasna manang na tu inana. Dihita akan na hinaulungan di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus. Halak na mangulu di bagasan hati urun. Ikut do naik tudus tu parange ni sada poso-poso na bura tubuh. Lapatanna dang marlauk dang merdusa dang merbada dang mangalatei dang makosomi alai saya toktong do ibana ihut tu pangarorotion manang pemeliharaan ni natorasna. Suaksong ini nang ngulu ni halak na di bagasan hati urun. Halak na di bagasan hati urun. Ikod do marujahan holatu hadirion ni tu hata Yesus Kristus. Nagabe sorminan manang parange sitiruon. Nya kahalak na porsea di ibana. So dia do odolan nyon di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni hajol mota. So halak nang wajah ko Yesus Kristus nagabe hanguluan do sodang di bagasan nguluta. Tapahobar jotu pamudayon ni hatan itu hata nakaning di epistel patujulo ni Jamita pasalmen 133.
idama ulinai molo rap sahudulan aka namar khamarangi. Nah persoalan yang ditonga-tonga di panggul miton ninguluni hajol mota, buhado yang parhamaranggion ditonga-tonga di keluarga tabi. Buhado parhamaranggion ditonga-tonga ni akka parsaurata. Songo dia do parangen ni parhamaranggion tarlumubima ditonga-tonga ni huria. Jok-jok do ta ida di partikian na perpudion adong akka parsalisian di tonga-tonga ni akka parsaurata di parhamaranggion di tonga-tonga ni bagas tabi di tonga-tonga ni akka parsaurat tabi suaksongoni nang di tonga-tonga ni huria. Si holdo rarohata marnida haulion ni akka parhamaranggioni alai boasa uli ni parhamaranggioni nuai nunga gebe maul taida nunga gebe gudang akka nagabe bahir-bahir akka parsaurata sahira jolma naso madada Tuhani. Dia muna kadongan na hinaholongan. Molo tape hutiyo nakaning na pinodahon ni marhite-hite surat ni si Johannes. Mamaritahon na ni ida nasida. Mamaritahon naung jinama nasida. Namar lapatan. Kesaksian nasida taringot tu berita hanguluani taringot tu Tuhan Yesus Kristus ikon neng gebe jamita doi tu tonga-tonga ni torop jolma. Persoalan nang negebe suku-sukun anggota ringot tu jamita poda marhite-hite hatani tu hata jamita marhite-hite sian mimbar jamita marhite-hite sian akka YouTube nunga tunggudang tabegi jala nagabe parsiajaran dihita. Persoalanna buasa dang mangulu parhamaranggioni buasa dang adong betubu hasadau dia munak kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Asan neng molo neng matoras dohatan di bata maringan di bagasan nguluta. Apostol Paulus memudahot tuhita di Rom sada ayat 10 di dok. Aidang huailahon barita nauliha ay hagugoni di batado ipaluahon nasa naporsea. Halak Jahudi jumolo dungi do halak Junani. Nunga tunggudang barita nauli poda nasihat tuhatta tabigi. Khobar tu padohan ni Apostol Paulus di bagasa turpukon dang huailahon. Molo dido ibana dak huailahon macai rikot macai arga jala bisa ada parsiohotan manak pengikat duhatan di bata di bagasan nguluna. Asa muludang adung hasadaon dang dinggap parhamaranggion akka jolma na meila di hatani di batadoi akka jolma na sutumangihon hatani di batadoi akka na sumakanguluhon hatani di batadoi atau songo dira pangalahon narikot nuaing di bagasan nguluta asabuy tapa dimun manak tatabor-tabori akka parsaron nadinggan di parhamaranggion tarlumubima di tonga-tonga ni huria. Di bagasa turpuk jamita di minggu tasadarion di poda hodo
akka hasadaun marhite-hite akka parsauran nang akka partangyangon di tonga-tonga ni halak na porosea talumbumi madihita songon ruas ni huria. Ahado di purahu tuhata nagabe sitiruota. Mulata siga dohata ni tuhata di ulan apostel bidu 2 ayat 40 sahat ayat 44 satu ayat 40 tung macai takas do hasadaon do haulion ni ruas na parjului lama muji pasangapot Tuhane. Ganu borngi do nasida martangiang. Saarta do nasida namar lapatan masih pasarian dia kana hurang na lebih. Namangihut muse marhite-hite hasadaon ni rohai takas manan terida perbuih di haporsion nasida marhite-hite parange dohot akka ulaona. Apostol Petrus pe di podahod do tuhita bisa ada Petrus 3 ayat 2 atong saroha sapikiran jala sapakilalaan mahamu. Ngulu ni halak na sapikiran sapakilalaan ikut do namarojahan turoha dohot pikiran ni Yesus Kristus. So dia ro pikiran dohot rohani Tuhata Yesus Kristus. Di Filipi 2 ayat 5 takas doi di podahon. Haserepon niroha. Tuhata Yesus Kristus anak ni debata dang didobo ibana dirina terus tu debata. Alai haserepon ni rohani ibana ido na pasauton nasa ulunitot di tonga-tonga ni portibion marsoba jala pasangapon guarna. Alani asa tubuh ka parhamaran gion na dumenggan parhamaran gion na macai uli ikon na maringa do dihita haserepon ni roha. Unang say taparorot aka egois di bagasa roha dohot pikirata. Molo dusa hati tatu gerejaon naing maingotota halak namet doa dia dupan ni debata. Ya do tabigi padohan ni doktorat dar lubat tobing ayorbuk dohita na di parar debata dohita gabi ula-ulana. Namar lapatan. Macam mek dohita sasitonga dia rupan ni Tuhani. Alai molo di parar Tuhani hita gabi kana posona akas tidangi di barita nauli akas tidangi di sodang nasihat debata. Pasu-pasuon jala ramautan ni debatama nang nguluta. Namangihut muse di hamuna kadongan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Turpu jamita di minggu tasadarion udut donang paingutok hita. Bisa ada Yohanes bidu 2 ayat 2 nama dok. Ibana do pardengganan pasayhon akka dosata alai dada hola dosata. Tung dohok do dosa ni sadok portibion. Tuhata Yesus Kristus patupahon perdenggana tuhita jolma dada alani hamu bauna tubuh di bagasan ngulutta. Dada alani panadota di pasu-pasu ni debata di nguluta. Alai marhite-hite basa-basa nasihat Tuhata Yesus Kristus di patupa ibana pardengganoni
asa jupang dihita haluau unang maringa be hahulumun nabui mabuak kita tuhagalion di tonga-tonga ninguluta. Asa molo halak na pinaluan ni debatahi taholan ala ni basa-basana. Totu sodang ni debata nang mangguhing ngulu ni jolma di Portibion ikon gabe sodang nang ibana tu tonga-tonga ni donganda jolma di tonga-tonga ni ngulu siganu pare ala nido di podaho Tuhan Yesus Kristus di Matius 5 ayat 10 nomi hamudo panodang ni Portibion sada odolan naneng dohonoku aroku sah hujaha sada buku sada padohan ni akka rohaniawan taringot tu namar sileon lehon semiskin-miskinnya dirimu atau hidupmu kamu harus mencari yang lebih miskin dari dirimu dan kau harus memberikan sesuatu kepada orang yang lebih miskin dari dirimu. Nabuhi enet pangatusion sian padohani mangulahon na dinggan gabe sodang di tonga-tonga ni torop jolma dada ikut jolo tubuh hamorao dihita manang mangulahon akka pangurupion unang marguru tu dirita hita alai marguru mahita nagtu panubusion ni Tuhan Yesus Kristus nang mangalea kosana humokop hita jolma kalando do grabe tubuh suku-suku diau bahasa mana pugus gabe tudusan di bayan amat tahun naikom masih urupan huingot manang hatani Tuhan Yesus Kristus nama dok umarga ado pilihan ni ina-ina nama balui sian akana mora totu hayasoni roha dohot roha na olo marsi lehon-lehon ikon gabe sodang nadingga do siulahonota di tonga-tonga ni torop jolma asa torop nang jolma nabui mangihuton manang manguduti akka ulon nadinggan alani akka pabahenata alani akka mang akainang ruas ni huriata namar saur di bagasa sadarion masodang nabui terpatu pahita di bagasan nguluta taulahum mai ganup hita jolma adong dosi lehon-lehon ni debata nagabe halubiata sian akadongat tanah asing tapi lehon mai tuadupan ni debata dada naholat iko berbentuk materi alai marhite-hite akka pikiran karya di parar debatado sian hita asa tarida nang mangulu sodang ni debata di bagasa kita jala sodang nak kita tudongatta akka nahumaliak kita jala ido nang odolhodon ni terpukot tu hita salhutna ruas ni huria GKP padang bulanom gabe sodang nabulun mah huriat tahun adong go hata ni halak batak madok sadado mataniari alai sude disodangi boido hitaon gabe mataniari manodangi torop akka jolman nado kumaliak kita tapapatar mai taulahon mai marhite-hite panidangnyota maritahon barita ni debata marhite akka pabahenan tu tonga-tonga ni torop jolma
Amin. Martang yang mahita. Mauliati Tuhan, nunga disodangi ho hami, marhiti-hiti hatam nabadiyai. Gabi hati uron mali Tuhan hatami di ngulu nami, mangugu-nugu hami, di perdalanan di ngulu, napi nasupasuhonmu Tuhami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan Jehovah amanami para sirohana sumurun. Di tonga-tongan huriam GKP, na di padang bulanom. Toktong mah, pararonmu huriamon, gabe sodang hati uron, tutonga-tonga ni akka ruas ni huriam, tutonga-tonga ni akka torop jolma. Gabi habauran ni pasu-pasu mali Tuhan huriamon, mangurupi akan di bagasan hagalion, mangurupi akan di bagasan haurangan. Gabi aik na mangulu mali Tuhan huriamon, na mangalehon akka lasniroha, tutonga-tonga ni akka halak, na manangihon baritam naulii, marhite-hite huriam GKP pada bulanon. Pasu-pasu ali Tuhan salut na ruas ni huriam, padahal sian nasida salut na sa parsahiton, lehon gogo, pasat mali Tuhan, akka sakap na pinananek separiahan nasida tu akka ari na mangiut. Suak songoni ali Tuhan tu akka naposom na mangula di huriamon. Toktong mahami ali Tuhan gabe sodang di tonga-tonga ni huriam. Gabe hati urut tu tonga-tonga ni akka ruas ni huriami. Pakai mahami ali Tuhan obar tu lomon roham. Asa gabe sodang na mangulu, na manuktong, pasahaton, barita halua untuk tonga-tonga ni ruas ni huriam. Mauliati Tuhan husobah kami tuho di bagasan goa ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dehita. Para di rohata lau pasahatun piliata tuadupan ni di bata, tatangihon mahatani tuhata, sian pesalmen bidual plonom ayat 12, songono didok. Asa hupuji ho, ali Tuhan di bataku, sian nasa rohaku, jala hupasangap guarmu, saleleng-leleng na, tapasahat piliata.
Tapasahat ma piliata tua dupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami nadi banua gijang di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa nama uliutus. Dison ho pasahat hami do pilihan hamoletion nami tuho sejalo jala pasu-pasu ma pilihan namion asa gabi dalan panidangion parsaoran dot ulon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabi pilihan naho bartu lomoni roham jala parsidohot parohon harajonmu holong hasitongan dohot hadamionmu disadok portibion. Buhay marohan nami marhite-hite terdim asa saya toktong madok ngoliate hami tuho di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malamoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang. Lehon madihami salarion hanguluan siapari, sesa madusanami songon panisanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hod puna arajan dohot hagogon rodi asanapan salelek Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata, jala mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakko Tuhan debata ma bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena, tutoddi munabi. Selamat hari Minggu.